azimayi mitu yake. National Advocacy Platform yati akubanja komanso chipani cha UTM akhale nawo mu komiti yofufuza za ngozi ya ndege ya malemu Saulos Chilima. Apolisi sakufotokozabe mlandu weniweni umene mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Mai Patricia Kaliati adapalamula. Ndipo munkhani zina katswiri pandale a George Phiri watsutsana ndi kafukufuku wa Mo Ibrahim Index pamene zinthu zikuyendera mdziko muno. Tindi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, apolisi sakufotokozabe mlandu weniweni umene mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Mai Patricia Kaliati akupalamula. Mai Kaliati adakali mchitokosi cha apolisi atawamanga powaganizira kuti adachita upo pofuna kupalamula mlandu. Mukalata imene apolisiwa atulutsa lero imene wasayinira olankhulira apolisi mdziko muno apita kalaya kafukufuku okhudza Mai Kaliati wasongola mwakuti akaonekera ku bwalo la milandu lolemba lino. Kalata iyi ati apolisi sangafotokoze zokhudza mlandu umene Mai Kaliati adapalamula pofuna kusasokoneza umboni. Apolisi adati akufufuza anthu ena awiri amene akuaganizira kuti adapalamula limodzi mlandu ndi Mai Kaliati. Munkhani zina, DC wa boma la Salima a James Mwenda wati zokonzekera zomanga malo amene kudzakhale zokopa alendo zosiyanasiyana mphepete mwa nyanja ya Malawi zikuyenda bwino. Amwenda anafotokozera izi komiti yolondoloza za ntchito komanso chuma cha boma ku nyumba ya malamulo. Ogwira ntchito khonsolo ya Salima anakaonekera ku komiti iyi kuti akayankhe zina zokhudza chuma chomangira malowa. Rebecca Chipcheka walemba ripoti ili limene akuwerenga Blessings Changata. Tindizituko zimene tikupanga. Amwenda anauza komiti kuti ntchito yomanga mahotela pamwamba komanso malo oti amalawi azitha kupita ku nyanja mosavuta apangitsa kuti mbomali muzibwera anthu ochuluka. Pa nkhani ya project yochotsa madzi ku Salima kupita ku Lilongwe, Amwenda anati zonse zikuyenda bwino. Tikugwira ntchito ndi anzathu unduna wa zamadzi pa chitukuko chodziwika bwino ya Salima Lilongwe Water Project. Pakadali pano kulifu kumene project imene ikhale kwayamba kale kumangidwa posungira madzi ameneyo komanso poonetsetsa kuti madzi amenewa ayikidwa mankhwala mchingerezi pa treatment plant. Zikuyenda bwino kwambiri komanso tikutengapo gawo pa project imene ikuchitika ku Chipoka imene ndi secondary city paja Chipoka kamene Salima ndi modzi imene yapindula pa ndondomeko ya ma secondary city. Pakadali pano tapanga zinthu zosiyana anzathu akunduna wa zamalo anabwera kuzapanga ma layout plan cholinga choti tidziwe kuti pakuti pakhala chani. Mtsogoleri wa komiti ya park Aned Poya anati boma la Salima ndilofunika kwambiri chifukwa lithandiza kutukula bomali. Ndi Salima kukhala secondary city, secondary town zitha kuchichitira bwino kwambiri. Ndaiza mbiri ndimanena kuti Salima mwina ikanakhala capital city ya dziko lino. Chifukwa choti is the only town imene is connected to the land, lake and railway. In other jurisdiction, when you have a town like Salima, you have everything. Pakadali pano makampani 4 ataonetsa chidwi pofuna kumanga mahotela mwazina. Mkulu wa ndende mdziko muno a Masauko Wiskoti wapempha ogwira ntchito za ndende kuti azilimbikira ntchito yawo. Iwo anena izi ku ndende ya Maula mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa mapemphero umene anakonza ogwira ntchito ku nthambi ya ndende mdziko muno. Blessings Changata ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ngati tizitama ife toka palibe chomwe tingachite. Mkulu wa ndende mdziko muno anati mapempherowa amachitika chaka chilichonse ndi cholinga chokweza umoyo wauzimu pakati pa anthu ogwira ntchito ku ndende. Iwo ayamikira anthu ogwira ntchito ku ndende pakulimbikira kwawo kwa ntchito komanso kuzipereka zomwe ndizothandiza potukula dziko lino. Tikamagwira ntchito ngati asilikali mukudziwa kuti timakumana ndi mavuto osiyanasiyana kuchokera m'mabanja mwathu, malathu ogwira ntchito komanso mukudziwa ntchito yathu ngati amene timagwira ntchito ndi anthu amene analukwira malamulo kunjaku
so ntchito yathu siyophweka ndipo ifeyo tikuzindikira bwino lomwe kuti ntchito imene kuti tigwire bwino tinayenera ndithu kutsogozedwa ndi Mulungu. MPS is being formed into something new. Amene analalikira pa mwambowu mbusa Tom Chisale kuchokera ku mpingo wa Pentecostal International Christian Center PICC anati nkofunika kuti mipingo ithandize nthambi ya ndende pa ntchito zake. Ife ngarazibusa mipingo timakhala ndi anthu midzi koma awa ndamene makhala ngati kuno in a way ife timachita pastor akakhala kumudzi koma akakhala kuno azibusa awo ndamene wawa. Anthu ogwira ntchito za ndende komanso achibale awo anali nawo pa mapempherowa. Bungwe la National Advocacy Platform lati ndilokhudzidwa ndi kusayikidwa kwa banja la malemu akubanja la malemu Saulos Chilima komanso chipani cha UTM mu komiti imene ayikhazikitsa kuti ifufuze za ngozi ya ndege imene inapha Achilima ndi anthu ena. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera dzulo analengeza komiti imene ayisankha kuti ichite kafukufuku wa ngozi. Kafe Maulidi ayindipotiri limene akuwerenga Daniel Zimba. Malingana ndi chikalata chomwe bungwe la NAP latulutsa chomwenso chasayinidwa ndi wapampando wa bungweli a Benedict Kondowe kuyikamo akubanja komanso achipani kuti akuthandiza kuti komiti ichite zinthu mosabisa. Iwo ati izi zithanso kuthandiza kuti anthu adzakhulupirire zotsatira zakafukufukuyo. Akondowe atinso pakufunika kuti ndondomeko zakafukufukuyo zomwe zidzatsatidwe zibweretsedwe poyera. Mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala ati chipanichi sichinafikiridwe pa zakafukufukuyo ndipo palibe wa UTM yemwe wayikidwamo mu komitiyi. Anjawala ati iwo awulandirabe kafukufukuyu ngakhale kuti kafukufukuyu wabwera mochedwa. Mabanja oposa chikwi chimodzi maboma a Chiradzulu, Phalombe ndi Nsanje alandira ndalama zokwana 100,000 kwa banja lililonse kuchokera ku Action Aid Malawi. Mkulu wa Action Aid Malawi Yandira Chipeta wati ntchitoyi ayikhazikitsa kuti ithandize mabanja amene adakhudzidwa ndi ng'amba. Zambiri mulipotiri la Luwelen Mpasa limene akuwerenga Sam Banda Junior. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi ku Chiradzulu, Achipeta anati ndondomekoyi yakhazikisidwa kuti ithandize mabanja amene ali pa chiopsezo cha njala maboma atatuwa. Cholinga chathu ndicho kuti ndalama imene ithandizire mabanja amene akusowa chakudya, amenenso anapezeka kuti katundu wawo komanso mwina pokhala pasokonekera chifukwa cha Cyclone Freddy athandizike kuti apeze chakudya ndi cholinga chokuti athe kukhala moyo wabwino wapamwamba. Ndalama imeneyi ndi ya once off imene tunena kuti kuperekedwa kamodzi pokha. Komano kudzera mu thandizo lina akukhanso akhalasa kuperekaso thandizo kwa mabanja ena. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma, Moses Chimphepo, ati ntchitoyi ikuthandizira ndondomeko za boma pothandiza anthu omwe ali pa chiopsezo cha njala. Ife ngati boma timakhala ndi chisangalalo because ntchito iyi ndi yayikulu. Kuti a president afike ponena kuti tiyeni tigwirane manja tithandizane, anaona kuti anthu amene akuvutika ndi ambiri. Mwatero kumafunika ndithu anthu angapo agwepo apereke chithandizo. Ndithokoze kuti lero Action Aid ndi bungwe limodzi limene labwera patsogolo kuzathandizira anthu amene akuvutika ndi njala panopa. Ndipempheso mabungwe ena kuti ateronso. Ndimafuna ndengerepo mwayi kuyamikaso mabungwe ambiri amene ndithu amvera pempho la state president. Mayi Ani Stefano wochokera mmudzi mwa Chikoja, mfumu yayikulu Kadewere, ati ndalamazi ziwathandizira kugula chakudya komanso kukwanirisa zofuna zina. Tichita icho sendilibe kuti ndalama imene ndikagwirisira ntchito ana pakhomo ndoti ku sukulu azipita ndona ndipo kuti nyumba inagwa ndoti basi ndikapanga nyumba so ndikamangisira ndekuti ndikagula chimanga ina ndipangira chani business. Mabanja okwana 1050 ndomwe apindule ndi ndondomekoyi. Unduna za umoyo wati kafukufuku wa za sayansi ndofunika pakukonza ndondomeko zimene zingathandizire kuthana ndi mavuto a za umoyo. Mmodzi wa akuluakulu a ku undunawu a Matias Joshua wanena izi
pa msonkhano waukulu wa zakafukufuku pansi pa bungwe la International Biometrics Society Malawi Region umene unachitikira mu mzinda wa Zomba. A Joshua ati kafukufuku ndofunika kwambiri popititsa patsogolo ntchito za umoyo. Iwo akufotokoza mene unduna wawo ukupindulira ndi kafukufuku. Tidachezana bwinobwino ndaona kuti zinthu zofunikira kwambiri sanayambe pano yayi akumakumana chaka ndi chaka kumaona kuti kodi angathandize bwanji kuti zinthu ziziyenda bwino. Ndeno amatithandiza kupanga kafukufuku malo ena ndi ena amene tikuona kuti tikulephera kuti tipereke chithandizo moyenera ndi aone kuti kodi tingatupanga bwanji kuti chithandizo ichi chiperekedwe moyenera. Ndeno Nkhani ngati zimenezi takhala tikucheza nawo kuti tionetsetse kuti zimene akupanga pafukufuku mwawozo azitanthauzire bwinobwino, atipatse ife tizike madokumenti amene mati ma policies oti agwiritsidwe ntchito mzipatala ndi m'midzi kuti ntchito iyende mmene ikufunikira ndipo anthu tiwathandize mmene zikuyenekera ndipo athe kuchira nakubwerera kumanyumba kwawo. Ndipo mkulu wa IBS Malawi Region Atsirizani Kaombe wati dziko la Malawi likuchita bwino pakafukufuku okhudza sayansi. Kuyenda chisogolo ndithu tikuyesesa muona kuti anthu ena amene apange ma presentations mu conference imene ikuchitikayi yapanga ndithu njira zina za ukadaulo watsopano kugwiritsa ntchito makina a internet kufufuza njira zopezera mayankho mavuto amene tili nawo ngati kumbali ya zaumoyo. So njira zimenezi timazitcha pa chizungu kuti machine learning techniques data mining techniques zoti mumapeza information mulimonse pa social media, Facebook, kuti kuphatikizapo ndi imene ili kuchipatala kupeza njira zabwino zoipanga kuiphika information manager Nkhani manager ndi kupeza mayankho kuti matenda akuti agona pakuti kukhala nawo zagona pakuti. Ndipo mkulu hoona za maphunziro okhudza sayansi pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi Profesa Cosmo Ngongondo akufotokoza kufunika kwa kafukufuku. Msonkhano ndofunikira kwambiri chifukwa chokuti akatswiri amene asonkhana pano ena ali ku University of Malawi kuno, ena akupanga timati online kuchokera ku maiko osiyanasiyana. Msonkhano ndofunika chifukwa akuona kufunikira kwa mmene tingagwirisira ntchito bwino data koma msonkhano ukuchita focus data yomwe amati ya zaumoyo wa anthu. Then mmene anthu angagwirisire ntchito kuthandizira kuchituko cha dziko komanso kuthandizira maphunziro kwa University of Malawi. Mukoni Nkhanizi kuchokera kuno kwa wireless yakanema ya Times TTV. Tikhati kupitiza zonse posachedwa apa choncho musatalikire khani pomwepo. Losing money to high operating costs emanating from fuel expenses. Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affects your profitability? And let's not forget wasteful habits like excessive idling and aggressive driving, which further drain your fuel budget. Latrum Systems has the solution. Our smart software keeps a close watch on fuel usage, helping you save money by preventing unnecessary fuel loss. You get real-time notifications on fuel refills and fuel drains, helping you keep record of every drop. You can also rate your driver's performance and remotely view any violations they might commit. Say goodbye to fuel wastage with Latrum Systems and join our fuel monitoring platform today. You will have access to a 24/7 telematics technician who will monitor your fleet and promptly alert you of any suspicious behavior. Our tracking solutions also provide driver tags to monitor each driver's activity when the vehicle is used by different drivers. With Latrum Systems, you can track everything from vital information on your laptop to your entire fleet. Latrum Systems, technology at its best. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not as sweet.
Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Pamene amayi mdziko muno akukumbukira sabata ya matenda a kansa, sukulu ya ukachenjede ya UNICAF yatenga nawo gawo popereka ndalama zokwana 1 million kwacha kwa akuluakulu a bungwe la Think Pink. Polankhula pamene sukuluyi imapereka zinthu zosiyanasiyana, mmodzi mwa akuluakulu ku sukuluyi, Mayi Chris Kafoteka, wati ndikofunika kuti amayi azidziwa za nthendayi. Mayi Kafoteka akulankhula ndi Rebecca Chimjeka. Thandizo limeneli tapereka ngati paizoti tikhozonera kuti part of our corporate social responsibility ngati kuthandiza mu community imene tikukhala, imene tikupangira mu sukulu yathu ya UNICAF University Malawi. Taganiza kuti tathandize a Think Pink, limene ndi bungwe limene limathandiza kufalitsa uthenga wa kansa ya mawere kuti anthu akhale ndi chidziwitso. Kuti akakhala ndi chidziwitso choncho anthu aja akhoza kudziwa msanga komanso kukhala ndi kudziteteza kuti asadwale nthenda imeneyi. Mmodzi wa akuluakulu a Think Pink, Mayi Ella Phiri, wati thandizoli ladza mu nthawi yoyenera. Ndizofunika kwambiri chifukwa timakhulupirira kuti munthu akadziwa akapatsidwa uthenga woyenerera okhudza za thanzi lake amatengapo mbali. Kumbali ya kansa ya mawere komanso ya khoma achibereke ndikale pamene anthu amakhala ndi malingaliro kuti akakuza kuti ndi kansa ndi kuti iwe akupatsa sentence kuti iwe ukumwalira. Koma tikaphunzitsa amakhala ndi chilakolako chikhumbokhumbo chokuti akayezetse. Ndi ndizofunikira kwambiri kuti anthu atikambirane nawo azikatha zokambirana ku makoka kwawo. Sukulu ya Stephanos Foundation yati ndikofunika kuti dziko lino lilimbikitse kupereka maphunziro aluso lamanja. Mkulu wa sukuluyi a Clifford Kuyokwa wanena izi pamene ophunzira pa sukuluyi amakondwerera kuti amaliza maphunziro wawo. Isaac Salima akufotokoza. Malo a Stephanos Foundation kudzera mu sukulu yake imene imapereka maphunziro aluso osiyanasiyana ya Stephanos Vocational Training College yakhala ikupereka maphunziro osiyanasiyana kwa anthu monga kusoka, kukonza mipope za magesi komanso ntchito zina. Ophunzira a sukuluyi lachisanu adakondwerera kuti amaliza maphunziro awo osiyanasiyanawa. Mkulu wa sukuluyi a Clifford Kuyokwa adati ndokondwa kuti sukuluyi ikuthandizira dziko lino popereka anthu aluso amene amagwira ntchito osiyanasiyana. Ndife okhutira kwambiri chifukwa dziko lathu likuti litukuke likusowekera chinyamata amene ndi maluso osiyanasiyana. Ngati college tapereka maluso amene tikapita pa ground tikutha kuona kuti akugwira ntchito. Mwachidziwikire ena mwina analembedwapo ntchito, ena akugwira ntchito zosiyanasiyana, mwina titati tiwafunsa atha kuchitira somboni waukulu kuti pa ground akuchita zinthu zakupsa chifukwa amasulidwa bwino komanso amaphunzitsidwa moyenerera. Amene adali mlendo olemekezeka pa mwambowu a Jacob Chombo, amenenso ndi mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Portland Cement, adapempha anthu amene amaliza maphunziro awo kuti agwiritse bwino ntchito kadaulo amene awapezawo kuti ukawapindulire.
Naongoza kuti kwambiri agwiritsa ntchito zomwe aphunzira chomwe timati integrity kapena kukhulupirika mukagwiridwe ka ntchito mukachitidwe ka zinthu kutenga ndi pa omwe amati ma core values a Stefanos ndi nawo zoti alimbikire zimene zakuphunzitsazo mukagwiridwe ka ntchito ndi kukhulupirika. Mmodzi wa ophunzira amene amaliza maphunziro awowa a Olivia Nkandawire amenenso ndi mmodzi wa ophunzira amene adachita bwino pa maphunzirowa adati akuyembekeza kuti apindula kwambiri kudzera mu ukadaulo umene aupezawu. I'm not expecting much, but people should expect a lot from me that I've acquired this skill, that I'll be able to help them with the skills that I've acquired from Stefano. Ophunzira 109 ndi amene adakondwerera kuti amaliza maphunziro awowa. Amalawi awalimbikitsa kugwirana manja pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya chilonda cha pamsana ndi kukula mutu imene imatchedwa kuti spina bifida ndi hydrocephalus mchingerezi. Mkulu wa bungwe loona za nthendayi lotchedwa Child Help a Blessings Chapweteka ndi amene wapereka chilimbikitsochi ku Blantyre pamene dziko lino limakumbukira za matendawa pa 25 mwezi uno. Achapweteka alimbikitsanso anthuwa kuthandizana kuteteza ufulu wa anthu omwe akudwala nthendayi. Daniel Zimba ali ndi ripoti. Nthenda ya chilonda cha pamsana ndi kukula mutu yomwe imatchedwanso kuti spina bifida and hydrocephalus mchingerezi imapangisa anthu kukanika kugwira mkodzo komanso chimbudzi ndi kupuwala ziwalo mwa zina. Akatswiri pa zaumoyo akuti nthendayi imayamba pomwe mayi ali woyembekezera ndipo akusowekera madzi okwanira mu ubongo wake komanso akusowekera mchere wotchedwa folic acids mthupi lake. Pozindikira mavuto omwe anthu odwala nthendayi amakumana nawo mdziko muno, bungwe la Child Help linayamba kuthandiza anthu odwala nthendayi mogwirizana ndi chipatala cha Queen Elizabeth komanso mabungwe monga a Gift of the Givers mwa ena. Poyankhula pamwambo wokumbukira nthendayi pa dziko lonse omwe unachitika lachisanu ku bwalo la Blantyre Sports Club, mkulu wa bungwe la Child Help a Blessings Chapweteka anati anthu ambiri mdziko muno sakuziwa bwino lomwe zokhuza nthendayi. Ku Malawi kuno tikapanga project tikuyembekeza tikazokhala nawo mwina 20,000 or 25,000. Komano mukaundula mwathu mukuonesa kuti omwe akuonedwa kuchipatala mwina ndi 3,000 or 4,000. So zikusonyeza kuti vuto lindela likulu ndikuti pali anthu ambiri mwina more than 80% amene mwina alibe kuthekera kufika kuchipatala ndikuti akuvutika mmakomomo popanda chithandizo. Ndipo yemwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu mayi Sherifa Mia yemwenso ndi mkulu wa bungwe la Gift of the Givers kuno ku Malawi anagwirizana ndi achepweteka ndipo anapempha mgwirizano poteteza ufulu wa anthu omwe akudwala nthendayi. Thandizo chimapezeka ku Queens ndi ku Central Hospital kaoka ndi akamachokera kuchokera ku Nsanje kaya ndi ku Mangochi kaya ndi kuti amafikira House of Hope ndi Gift of the Givers imathandiza ndi transport yoti azibwerera ku Blantyre tawi zinaso timathandizaso ndi nutrition support akakhala kuti abwera ku chipatala. Bungwe la International Federation for Spinal Bifida and Hydrocephalus lidakhazikitsa tsiku la 25 Oktoba kuti maiko azikumbukira ndi kugawana mauthenga okhudzana ndi nthendayi. Pa tsikuli anthu ena omwe anakhudzidwapo ndi nthendayi mbuyomu komanso ena amene akudwala nthendayi pakadali pano anaonesa zomwe angathe kuchita posatengera ulumali wawo kudzera muluso losiyanasiyana. Munkhani za malonda bungwe la Vision Fund lakhazikitsa njira yothandizira kuti makasitomala ake azigwiritsa ntchito mafoni am'manja pofuna kuti apezere thandizo losiyanasiyana lokhudza banki. Mkulu wa bungweli a Theodora Ntaba ati iyi ndi njira imodzi yothandizira kuti anthu asamagwiritse ntchito ndalama zapepala. Mayi Ntaba anayankhula izi pamene amakhazikitsa njira zamakono zotchedwa mobile fund digital banking ndipo Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ntaba anati njira yomwe akhazikitsayi ithandizira kuti anthu azitha kugwiritsa ntchito njira zamakono potumizira ndalama monga ku banki, mpamba, Airtel Money, kumweza ngongole zosiyanasiyana ndi zina. Ife ngati Vision Fund bara ikufunika mokwana chaka 2030
makasitomala athu onse azitha kupanga ma-transactions kuyuza foni osakhala ndi ndrama osamayenda ndi ndrama monga mukudziwa anthu amakhala akupanga ma-transaction ndi ndrama andi kumapanga ndrama koma anthu amatha kuberedwa koma zonsezi azitha kutumiza kuchoka pa foni yawo osakhala ndi kashi so tifuna percentage imeneyoyo yosagwiritsa ntchito ndalama umayenda ndi ndalama ikwane 90% of our clients. Wachiwiri wamkulu wa banki ya Reserve William Matambo anayamikira Vision Fund kamba kukhazikitsa njira ya makono yomwe anthu azigwiritsa ntchito pogwiritsa ntchito ndalama ponena kuti izi zikugwirizana ndi zolinga za banki ya Reserve popititsa patsogolo njira za makono zomwe anthu azigwiritsa ntchito ndalama komanso kuzama kwa ntchito za chuma pa dziko. Panopo dziko lapansi tivomereze kuti zinthu zikusintha. Andi chinthu chimodzi chimene chikuchitika chachikulu ndi chakuti panopo makina a kompyuta akupanga zinthu zambiri zimene mbuyomu zimafunika kuti zipangidwe ndi anthu. Kalekale kuti munthu utenge ndi kuyika ndalama ku banki umayenera ndithu uyende kaulendo ukapeze pamene pali chizindikiro chokuti banki ndi kaya unatenga ngongole kaya ufuna ngongole umayenera kupita ku banki kuti ukapange zimenezo. Koma panopo zonsezi ukhoza upanga ndithu uli mnyumba mwako kudzera makina amakono amene wawa amafoni ndi makompyuta. So zimenezo zimene tikunena kuti a Vision Fund ayamba ndipo timachita encourage kuti apitirize ndithu chifukwa umenewu ndiye future ya banking imene tikupita. Pamene dziko lapansi likulimbikitsa ntchito za digital kugwiritsa ntchito lamya potumizira ndalama komanso kutenga kukusonyeza kuti ndi njira zabwino, dziko la Malawi monganso maiko ena onse apa dziko lapansi laonetsa kuti kugwiritsa ntchito njira za makono za digital ndi chida chimodzi chochititsa kuti ndalama zizisamalika. Malingana ndi kafukufuku posachedwapo kuchokera ku bungwe la Malawi Communication Regulatory Authority lasonyeza kuti anthu omwe amagwiritsa ntchito lamya potumiza ndalama m'Malawi muno ndi oposera 45%. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nainso mito yake. National Advocacy Platform yati akubanja komanso chipani cha UTM akhale nawo mu komiti yofufuza za ngozi ya ndege imene inatenga moyo wa Malemu Saulos Chilima ndi anthu ena. Apolisi sakufotokozabe milandu yeniyeni imene mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Mai Patricia Kaliati adapalamula. Ndipo mnkhani zina katswiri pandale a George Phiri watsutsana ndi kafukufuku wa Mo Ibrahim Index pa mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Muna indine Ronald Mpaso ndikufuneni zabwino zonse mmene mukupitiriza kuonera nkhani zathu zosiyanasiyana ndi maprogramu ena ochititsa chidwi ndi osangalatsa pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Madzulo abwino.